Cah, ci beban coba ini, cang meli ketiga jak lu mati asané. Ten, Dik, yang sing bani, narkoba nenten dados apa sing adané perkara. Duh, coba mikir sadar lagi ning nawang. Sing, sing, Dik, sing. Eh, Diki. Ngapain kalian berdua? Sampai hati gue ngajak harus ngelakuin yang aneh-aneh. Ih, ada Erika, sampun milu-milu, dia cuma nawarin doang. Oh, ya, ya. Nawang sing ngajak Charles nawang narkoba di kantin. Penting ngajak Charles nawang narkoba. Kan? Nah, iya. Nah, yang ada itu ada yang laporan ke karena kan gimana? Bu, tiang mau ngelapor. Ibi Erika ningalin Diki ngajak Charles nganggon narkoba di kantin. Ah, suka, Bu. Charles, Charles, kau aja beda. Demikian, Bu. Aduh, ini kejadian ini Charles. Charles nawang ke sih. Entah sudah di mana kanti guru-guruné nawang. Kanti guru-guruné nawang. Charles, cek narkoba tuh kesempatan untuk masa depan Charles. Inggih, Bu, tiang tuh sing ada nyobakin, tapi Diki mula ngajakin tiang. Sesemennya Charles, jani Bu Guru lakar ngelaporin Diki ajak temen. Diki jak Charles, di pelajaran akéh buat kalian. Narkoba tuh sing bisa lu iragané. Iya, Pak, tiang nyesel, Pak, tiang lakar tusing ngelawan ibu. Inggih, Bapak Kepala Sekolah, suksma sampun ngajarin panak titiang. Tiang jagi nyarengin Diki sané becik ring jumah. Inggih, Pak Kepala Sekolah, titiang jagi ngawasin raris sané becik niki, titiang sareng tim kami. Inggih, tiang percaya. Iragané harus berusaha meningkatkan kedisiplinan. Narkoba itu nak sebuah sebagai iraga. Nggih? Nggih, nggih, Pak. Ada anak film nawang sudah dapat tiket. Mau. Ayo main coba ini, kamu di tiket belum dan pasti ya sana. Dan Dik, cang sing bani. Inggih, Bu, tiang tusing ada nyobakin, tapi Diki mula ngajakin tiang. Riki jak Charles. Ini pelajaran yang penting buat kita ya.